Amasani dam 1700 taka phai, 1700 taka. Hello guys, jotono no bisi kwtalni lamsok phiro, jotono no phung kaham. Tabuk thana nai tongo chwng, Hokotwisa hati o, ko hati bag rok nakha. Tinini o salmari no hwnkha hwnkhe kebo kebo hwnkha hwnkhe bisi kwtalni sal bo hino, hwnkhe poila Buisak bo hino, tai Biju rok bo hino, tabuk phung aidrobo thangwi nai naigwna tam paimano. Kwrwng kwrwng thaiono tinini o salmari o muihan tohan pailaiwi hohom dodom khe palailaio Buisuno. Hwnkhe obo hai kheno mangpili phunuknai nono tabuk norok choyaswk naitongdi puila se paithak jora. So guys, finally phaika sokphaika tabuk Hokotwisa hati o, tabuk phung aidropni simingno belai kheno bir nanglaijak muihan tohan phalmani dogano. Tini mui kwtwng thai kwtwng hwnkha hwnkhe aswk phalse nangwlak, wahan tohan hwnkha hwnkhe belai kheno pailaimani tei phallaimani belai kheno gathering nanglaijak. Phaidi hwnkhe muihan tohan phalmani dige thangwi nailaigwna. Wahan tohan phalmani dige thanani swkang puila swkang hablaigrana tabuk a phalmani dogano. Norok nugwino mankhana belai kheno gathering nanglaijak o jaga bo a pailaimani. Kono je oborok jotono desi, kono chalani ya. Desi o se katla kotor kotor. Keji to 400 taka rok wngkhana. Yang digi bo norok nugwi mankhana. Kotor kotor ati khlai kha. Tabuk phung aidropni simino pailainani bagwi belai kheno ur nanglaijak. Guys, hwnkhe a bazar le nai paigra kha tabuk hwnkha hwnkhe muihan bazar o. Thanglaigrana phaidi hwnkhe muihan bazar o bo nugwi mankha belai kheno gathering nanglaijak. Tabuk phung aidropni simi kono mui kwtwng thai kwtwng hati rogo hwnkha hwnkhe aswk borok gathering nugwi maya chwng. Muihan tohan hati o hwnkha hwnkhe belai kheno gathering laijak. Norok nugwi de mankhana wahan phalmani dogano belai kheno bir nanglaijak, himnani se lama malailiya. Chini Tiprasani main chamung hwnkha hwnkhe wahan no wngna. Aboni bagwino wahan phalmani dogano hwnkhe belai kheno jama. Wahan keji bwswk choli? Swkang rok le 400 rok phalma ba tini hwnkha hwnkhe 400 phailai diba? Puila Buisak bagwi? Puila Buisak bagwi. Mama, mera bahan bwswk? 1000 mama. Jotoni nogo nogo no tini hwnkha hwnkhe gorom wngnai hai se, dibor jora hwnkha hwnkhe. Kebo keboni nogo pun bahan, khorchi bahan, wak bahan, tok bahan, obo hai nungnai. O bera bukur no nanani bagwi miyani simi booking khai tongmani dara khoroksa, abo se tini hwnkha hwnkhe maliya hinwi sajagwi belai kheno mwkhang somjak bo. O bera phalnai bo takhuk bukhuk no, takhuk bukhuk ni bisingo takhuk bukhuk mwkhang somlai thangkha tini bera bukur maya wngwi. Hwnkhe norok nugwino mankhana bwswk khe wait khailaijak, jotono khorchini digi nojor, khorchi khugwi tongo yang bwkhak hwnkha hwnkhe o khorchi bahan nanani bagwi jotono booking khailaijak. Mui kwthwng thai kwthwng phalmani dogano bo phai nukphaikha chwng, belai kheno bir nanglaijak. Wahan tohan siming bai wngya, wahan tohan chanani hwnkha hwnkhe rosun nangnai, piyaj nangnai, moso nangnai, aboni bagwi o jaga bo pailaimani bagwi belai kheno gathering nanglaijak. Root kotor kotor, katla kotor kotor. Nasingo phaiman jora hwnkha hwnkhe kisa a kom khe nukmani, tabuk tei bisi phairik phairik wngwi tongo. Boron jan ba aswk romwi kotor kotor tubukha sai se manliya. Oborok tamo desi mang da na chalani? Desi da na chalani dadu? Master, tamo chalani doi? Local doi. Boron romwi tongna se gorja gorja. Toi liphung ba. Moto ai jemon toi thangoi manani kogye bole. Moto poila Boisago tikhnai target lai romwi tongmani song nai no. Bo chini elaka rokni de na kiya chini Dumasar phatarni moro. Chini Hakutwisani no. Hakutwisani no. Hakutwisa o se gorja gorja tongo. Bwswk rok phalwi tong tabuk? Gai lakhang gai arke discount rok. Tabuk hwnkhe phai sokpaikha Hokotisa hatini Bank of India gana o, yang digi bo aa rok phalo tei tohan rok phalo, hwnkhe yang digi bo belai kheno bir nanglaijak. Desi boron malang nogo mo ase gorda gorda. Chalani doi. He? Ta chalani hai mo. Rosong na kelai. Chalani doi na desi? Local, local. Local boron malang ase gorda gorda. Local bolte, o, Mointola rong thai noi malayo. Naki ama sa, o chalani rok mix di tong manse. He, kuno chalani bosor poila go. Kuno dino chalani mix khani. Na kebo kebo salai tongo ba nongne mo chalani bai mix khe salai tongo bele. Chalani, chalani. Na khe sai mano je mo chalani dei na local. Kele do. Hingke norok nugui mankha na yang digi bo belai kheno aa kotor kotor tubui tong phiya. Puila bwswk ni bagwi. Chini Hokotisa hati hingka khe yang digi part kaisa tongo, Bank of India gana o, hingke ayang digi tongo part kaisa. Hati o bo hingke no aswk yang digi bo aa rok phalo, norok nugui mankha na bosor puila ni bagwi target nawi boron jani bo romwi tongmani aswk kotor kotor. Chini Hokotisa hati o swkang rogo hingka khe chwng aswk nugui maya aswk kotor kotor aa. Tini hingka khe jekhene khene dogano chwng aa chikon chikon hingka khe totally kwrwi no, khali kotor kotor aa. Kaisa kaisa ni 2 kg, 1.5 kg obo hai. Hingke rate bo kisa ono rokom jatini hingka khe 500 ni niche khe kwrwi ani rate. Hingke yang di hingka khe yang bo khe chalani. Chalani to emni hingka khe norok swkang rogo nugui mankha na kotor kotor. Chalani bo swkang ni chai tei kisa upgrade wngkha tini hingka khe teibo kotor tubukha. Hingke norok desi to nugui mankha na ruit rok ang hingka khe wansugui tongkha obo chalani bai cross da bo hinwi se. Chalani bai kunu cross kwrwi pho obo pure desi no hino. Norok pure desi chana muchungkha hingke norok phaiwi chaphai mannai. Tinini o salmari o, tinini o salmari o jodi no aa kotor chanani hinwi nok chaya hingka khe norok masa glak tai kumni din rogo hingka khe norok. Poila Boisak ni bagwi borok target najak agini simi 1 bosor swkang ni simi no. Bo jaga ni romwi tubukha hingke aa kotor mannai hinwi. Hingke kaisa kaisa norok nugui mankha na o jaga aa bo jat jat tongo, o jaga ruit tongo, katla tongo, nini silver rok, hingke obo to chitol rok. Chitol rok to norok nugui mankha na bwswk kotor. Kesa tisai phunuk gari hai mo. Basa dorok tor. Hingke khajani takhuk tei bukhuk song norok oboswk aa kotor wngwi nukha naidi. Chini Hokotisa hati o tikhlai kha tini Puila Boisak ni bagwi. Imo kg bwswk sagra? 750 taka kg khajani takhuk tei bukhuk song. Hingke kisa misa nakha hingke to discount khainai no. Obo to kaisa bukhukni samung se obo hingka hingke 750. Hingke yang di hingka hingke to aa swnamlainani pailaiya huilai wnglai tongo, baksa hingke bopor theklai tongo korok korok. Baksa khe bo ralai tongo, yang di hingke pura naisik laijak. Borok jotono wait khlai tongo, jotono aa no paikhna borok somo to aa piece khlai tongo. Tini o salmari o hingka khe jotoni nok nukhungo no tini hingka khe muihan tohan pura gorom lainai hai se kok khe dipor jora hingka khe khana gorom. Poila Boisak mane khana gorom hai se. Aa masani dam 1700 taka phai, 1700 taka. Abo rwtai naimani. 1700 taka ni tabuk 100 taka discount khaiwi 1600 taka rwdi hingka. Customer khoroksa phaijak yang digi bono rwtariwo. Iko tei kaisa rwtarwi tongo tabuk. Obo bwswk bo phaino saimaya ko. Imo rang bwswk rw phaino khe sagadi. Imo ni khe bwswk rw phaino, imo khe bwswk kalaio hinok. Oh, 1750 phaibo aa masani dam. Emne hingka khe camera rogo ta aswk ket wngliya na. Belai kheno kotor obo hai se. Pura tight mal wngwi tongo. Obo bwswk phaina, 1 kg bwswk? 1 kg 700. Hingke khajani takhuk tei bukhuk song norok nugui mankha na aa masano ranani bagwi khoroknwi khoroktham ma romlaikha. Iko naidi hainse raimaya, buphang bai se ma toklaisio dong dong charwi. এটা লইতাছো নি নাকি এটা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা লইতেছে। কেজি 200 বলে। কেজি 200? হ্যাঁ। এ তো কম। হ্যাঁ। এটা লোকাল নি না চালানি? এটা চালানি মনে হয়, বাংলাদেশের হইব। স্বাদ কেমন হবে ওইটার? লোকালের চেয়ে বলে স্বাদ আছে। ঠিক নি? Nokni bo chalani de na go desi? Bangla se no? Bangla bo bahai hwnkhe desi ni borabor doi khe thokmani rok. Pura desi ni borabor. First class. Nwng masa 5 kg kago. Oh, bwswk khe phalabo kg? 250. Aise, borok buji oi. Chwng rok lai mne hingkha nok bai jati gusti bo aswk kwrwi jaba. Chwng norok no bwswk rok rothoto. 1000. Nok kai ta khaija. Mo ma khayo. Bofar tiyar khe marugo. Ta nok lai tin lai main goti se kwrwi jakha bole tin lai helper chong se bole nok lai. Song ongna bo nango. Oh. Ongya khe bwkhe chuklai nai ka. Ta malik hine ke boron phaila tin khe aswk din nugya makhang. Nok ga jonom goti aswk khe tin helper mangsi hwnkhe poila boisang dino. Nong mo dukhu kosto lai tong na. Kare ja. Poriskar no. Hingke dakti phale phar di, asok lai nani. Chalai nilai bo ongna nango ble diba. Bisi kasam thango, bisi katal hamani rok. Ongya khaibo bai thong jana. Ongya khaiba. Ongna nang bole. Hingke tabo sujoro nok, basuro phalkana rok. Phalkana 12,000 ni. Oh, 12,000 nok, hingke motamoti choli bole. Koita joro nok dukan tong nai tini dukan nongni? Sapung. Sapung. Nok dibor ta chalai nilai rong lak do. Ongya. Ta bar jede aswk, nokhe aswk. Chalai nilai ongya jat. Rang nango, rang. Rang jara hingka hingka, o aphalai to nini dukan kore ba. Bo to tini kephung se bondo khai abong, sabung se phalai phung. Hingke ning bono taini sanai sakari kya? Bo rang krasing somoi malik rang kasajak bisi. Nona nang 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 bole bini bo dukho bole. Rang luk bo hai khe se matong bole alai. Rang no to joto luk mango, first boisok mahai sara bosor rok manphung. Aini sa bole bo ano. Dara nung hingka koita jora khului tong nai nini akara dukan? Ang to 9ta, 9ta khe bondo khai nang. Oh, chalai nilai rok bo ongna nangnai bili no? Bisi waisa phaimani ba? 9ta khe bondo khai thangnai. Tinini o puila Buisak eba bisi kwtalni kenakata khailaimani vlog video no nai norok chajak khna hinwi kha khaio. Hingke tinini vlog video o jaga no mwthagwi tonwi sinai haino hai malai jaonai norok bai kwtal next video bai. Jotono no hambai.